Maka besedekah ojok anak yatim. Ndeq nuah bae teketuah. Ndeq nuah teketuah. Eh, syukur alhamdulillah. Ojok anak yatim 10.000. Mu anding kende bank ya, coba semeton apa? Di sini belanja, ini. Ndaraq bae dengan wah ketuah ne. Sedekah inaq 2.000 ni mu ye bejawab mun 2.000 jaq inaq lasing. Selesai doang dia pun sehat. Pire sike sedekah mun? 2 juta. Tuh, dokter bik lain lasing ngoni ne. Papah nojok dokter jaq milih ne maya. Papah ibu sedekah, ye jauh mati. Ye sesiri payung lemaq tu akhirat. Ye jari lawanang malaikat lemaq dalem kubur. Mangkaq takut lalo inaq tuah. Dengan keluim bedoe kene meno inaq. Makane lueq hampir seluruh dengan se-Indonesia saq Islam bedoe kene Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Mule maq demen dateng bulan puase, tang rodok nendeq puase. Gaengok lalo merambit. Tadi uli ya, baru jari balung kuni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukru lillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Bareng-bareng inaq, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu Sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Sadeweq titiang hormati sahibul majlis, Dane Al-Mukarram, guru pelungguh tiang, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Zuhdi Ilham. Kita doakan beliau, mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan beliau tepebelo umur, insyaallah taala, tetep bedoe pekayunan, istiqomah bimbing umat ke jalan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Niniq mamiq, wabil khusus malik Adinda Tuan Guru Haji Lalu Abdul Aziz, sadeweq titiang hormati dan muliakan, niniq mamiq, inaq amaq, tuaq sai, hadirin wal hadirah rahimakumullah. Sila lueq-lueq endah syukur inaq ojok Neneq, mane-mane siq ucapan alhamdulillah. Tesyukur galing-galing parek bian niki masih tican irup siq Allah Taala. Lueq kancet saq girang lampaq ngaji naq tebait umur sini. Almarhumah Putuan to Batu Nyale kerajin ngaji mangkin utak to dalem kubur tao. Almarhumah saq lainan to dalem kubur tao nanti. Muq syukur pelungguh tiang masih tebeng irup. Muq ie saq yat syukuran, mudah-mudahan pelungguh tiang tergolong jari panjak Allah Taala saq tesebut kene abdan syakura. Amin. Selawat serte salam sampun ampai telupaq tipaq junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie taoqn baginda Nabi saq lelah laloq leq bulan Rajab. Saq lito late care base kasar, lalo terbang ojok to langit saq kepituq. Ie semalem suntuk 4 jam beliau bolak-balik. Oh, leq Masjidil Aqsa ilal Mustawa. Oh, leq Masjidil Aqsa sampai langit saq kepituq lito late selame 4 jam. Kelelah Nabi dina. Ape lalo boyaq, lalo boyaq pusuk ambon. Ndeq jage. Napi lalo boyaq? Kewajiban sembah. Bapak Ibu yang saya muliakan, baruq keterenyuq, kedengah Tuan Guru, iroq kendah. Saq dengah Tuan Guru saq base kene araq dengan tetenaq lalo ngaji. Mu inget ke tiang araq aran naq Kake Din tu dayun Bali tiang. Enteh naq keke lalo ngaji enteh. Eh, alo, kebe semeton alo, hai ngayer, weng aku ni ulat-ulatan, kunin sulen ngulat, naq Kake Din nanti. Tu dayun Bali tu Bali tiang. Malik demen Jumat, malik tetenaq enteh, naq keke aing jaq Tuan Guru kepeno, tu batur. Eh, aing iya, ruang baing kenin darah abe dengan rengah ini. Mu saq ketelu nante, Jumat saq ketelu, eh, Kiai Mubarok nane ngaji unin dekenet ya. Isi naq lam haran saq tenaq ini tiang. Munapi unin naq Kake Din teh, jalalu ngaji teh, teh me sorga, unin dulu ni jelam. Mumparat sanuq kanggo lalu pada ke inaq nggih, ndeq kanggo inaq, hukum niki haram mutlak hukum. Lamun ndeq kayun dendeq. Dendeq, dendeq. Lah sing kembe no tenaq-tenaq, kemung mulai mele, ektu lalu ninen. Eh, kewajiban pelungguh tiang inaq tersebut leq dalem Al-Quran, taun tersebut, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Taun tersebut endah saq sebut siq Tuan Guru baruq niki kitab Kabair aran. Kitab Kabair taun tersebut, kitab khusus dose-dose beleq, ie taun tersebut dengan saq tetenaq lalo ngaji, mu cerebik cucuk kan. Ane, ane, kemeriq ku. Araqan teduh bae, adeq mauq juluq nane semeton, benuni nggih. Eh, ngojong bae apa-apaan. Nggih, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Baruq pertame sampun taji bab dengan ikhlas. Anu sulit inaq. Sulit dengan ikhlas nggih. Iye, wah naq Kake Din satu dayun Bali. Sedekah ojok anak yatim. Ndeq nuah bae teketuah. Ndeq nuah teketuah. Eh, syukur alhamdulillah. Semeton wah kebesedekah ojok anak yatim 10.000. Mu andeng kende bank ya, coba semeton berapa? Besina belanja, ini. Ndaraq bae dengan wah ketuah ne. Ndaraq Nadin aran tu Bali tu. Dayun Bali tu. Dayun Bali tiang dayu jauh tiang. Dayu, dayu. Nggih. Sai jaq leket pereq ne toh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkin niki tame bulan Rajab inaq. Tame bulan Rajab. Ie harus tecemoh inaq. Tiang oneq kelemaq wah gorok manuk inaq. Siq cemoh kersaq dateng bulan. Ndeq tiang goloh-goloh niki. Oleq uiq oleq suruq Dayuli tiang. Hai Dayuli gorokan manuk bulan Rajab. Kembeq nenoq yunin. Sengaq tesuruq bedoe uiq siq Tuan Guru Raksanjani suruq bedoe, "Allahumma barik lana fi wa Sya'bana." Aye suruq bedoe. Mun dengan keloe bedoe kene meno inaq. Makane lueq hampir seluruh dengan se-Indonesia saq Islam, bahkan sedunie bedoe kene Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Mule maq demen dateng bulan puase, taq ngerodok nendeq puase. Kembeq jaq ndeq puase naq gagah, ingaq lalo merampit. Tati uli, peru jari balung kuninen. Nauzubillahi min. Tunas-tunas tiang silaq boyaq berkat inaq. Teboyaq berkat leq bulan Rajab. Napi boyaq berkat? Berkat leq dirin pelungguh tiang. Ade saq iniq gamaq berkat irup inaq. Mbe aran dengan berkat irup? Demen telampaq ngaji. Demen tebesedekah. Patuh te dait batur. Ndeq lawan semame besiaq. Ie aran dengan berkat niki inaq. Ek tao lo ndeq lawan besiaq lasing bekepan. Allahu Akbar. Araq doang. Ya, Masya Allah. Masya Allah. No, sulit, sulit, sulit. Inaq, sulit, sulit. Laguq silaq, silaq. Gawen tengaji inaq adeq saq tao gamaq berubah inaq. Nggih. Saq wiq-wiq ndeq tuah sembahyang berjamaah, jari demen sembahyang berjamaah. Alhamdulillah, niki respang inaq. Sampun araq noh niki papuq kejaq, mai liton doang, boyaq siq papuq niki tiang. Leq ojok respang, leq respang araq dengan ndeq nuah bae, ambuq aran berjamaah selaeq nirup tiang. Ndeq nuah sembahyang jari nuah ndeq, lauq saq berjamaah kene ke tiang. Ndeq nuah bae berjamaah selaeq nirup, mu umur nuah entaq 69 taun. 11 bulan 27 jelo umur. Kira-kira karing 3 jelo neq mate, Mam. Ya ampun, 70 umur. Nanti aku mangkin, alhamdulillah, rajin berjamaah. Alhamdulillah. Muyonin tiang majar ojok niki jemaah Respang. Lamun kendeq ngase subuh. Ni kace ni baitange batu ye simper. Sah rede ke dunia akhirat. Lamun kendeq ngase subuh. Ndeq waktu dengan ngebang, araq die tetenaq sembahyang berjamaah. Mu kembeq ni ampoq sembahyang berjamaah ni bae, inaq, lamun sembahyang mesaq dan waq setolang mauq tinaq. Araq setolang. Nu bae lamun teterima ampoq nu ruah. Sembahyang mesaq. Laguq aku ndeq tebeng isiq semame ojok masjid, jok santren. Lamun ndeq tebeng jaq inaq, semame nah tanggung jawab inaq. Jelas inaq. Ane iye kemolah pelinggih menjadi dengan nine. Anda kan ndeq tao laguq ndeq tebeng ojok masjid, berarti semame tanggung jawab. Nggih jelas inaq. Nggih semame bala uli semame no lemaq ye kejonton reke. Kedua dae lamun terlalu berjamaah ndeq nebeng tejaq lu sepele aran sepele. Datun laeq due hadis. Sawah tiang bace siq tiang dengan nine ndeq wajib lalo berjamaah ojok masjid. Sekeq hadis. Kembeq ni ampun ndeq kanggo sengaq laeq araq sekeceq dengan nine. Muanu inges-inges laeq. Ya ampun, ndeq tebeng ojok masjid, laun balek merboten. Mangkin, mau pelinggih, mau ni, ni, no berjamaah saya, oleh kena. Saya lalu mele mangkin. Darah. Kurang-kurang beruan masih Ustaz Fajri, be mele. Ya hadirin al hadirat rahimakumullah. Tiang alhamdulillah. Tecerita siq Tuan Guru Raksanjani wiq jelo Jumat. Kelueq dengan nine. Aran bembet majelis taklim dengan nine doang ngaji. Mo ini enggak mabek merariq siq inaq sekila base. Tiang bae yo nek tesuruq, lamun tiang jaq suruq merariq siq Yuliana, oneng ke tiang. Moto taoq Yuliana ne, Yuliana mobek merariq. Tiang jaq Tuan Guru bebeng ke. Silahkan. Laguq balu lau ngance merariq ani, anu, amaq an, yaya ani mo berembe onin kene. Dakaq jaq balu aneh laguq toaq-toaq dakaq naq pokok saq sugih onin. Mengoneq-ngoneq mukpara jaq tetun ikhlas saq bebe. Demen wah lalo temoe mucek kumin. Simpung keto ime. La ilaha illallah. Muni masih nampo irem ni nak ni. Wi jelo Jumat. Munggah nunin terus, enggak tao ne raos kebengaq kisi. Ane ndeq tobat tunin. Ndeq iye lalu tokek tobat. Dah, dah. Bapak Ibu yang saya muliakan, tulak ojok saq baruq bulan Rajab. Napi araq leq bulan Rajab inaq at peririq sembahyang. Iat peririq baruq sampun tesebut siq Tuan Guru. Tande dengan takwa. Taum base buhun. Takwa. Takwa. Lah tande dengan takwa. Sang base dar bogok badeq geni ja. Tande dengan takwa. Tesebut nu lueq macem unin tesebut leq Quran. Surah Al-Baqarah ayat saq kedue, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Petunjuk bagi orang yang bertakwa. Sai dengan bertakwa? Saq pertame, "Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum." Tesebut leq dalem surah Ali Imran ayat 134, 33 sampai 34. Manik Allah Ta'ala, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardi, ardu uiddat lil muttaqin." Muttaqin to duduk. Sai dengan muttaqin? Baruq sampun sebut. Saq pertame, "Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra." Dengan saq girang besedekah, waktun sugih, lebih-lebih waktun saq jel. Ai, hebat ini, hebat. Pokok nite saq jeleng-jeleng sugih, saq jeleng-jeleng demen besedekah jaq. Dendeq iur inaq nggih. Amin. Ya Allah. Tao lo ndeq iur anu 10 sak kai ngaran. Allahu Akbar. 10 sak. Bapak Ibu yang lamun pikir-pikir bab sedekah. Baruq leq dalem surah Al-Baqarah ayat saq kedue. Leq dalem itu penjelasan dengan bertakwa, ayat saq ketelu, "Alladzina yu'minuna bil ghaib," dengan saq sadu ojok Allah Taala, dengan saq sadu ojok saq ndeq serioq, ndeq sermin, ndeq tedengah. Saq kedue, "Wa yuqimunas shalah," surut penganjeng sembah. Nggih, bab sembahyang doang, nggih, nang laloq sampeang siq Mukarram, Tuan Guru, adiq tiang, gurun tiang, bab sembahyang. Lueq dengan sembahyang inaq, tui jati ndeqn wah sembahyang. Lueq dengan sembahyang, setui jati ndeqn wah. Embe contoh dengan ndeq wah sembahyang, memasih ndeq bekewean kance batur ndeqman kenaq dalem sembahyang. Araq ndeq bekewean? Araq laguq mbeh ke taoq ni ngaji. Uli sepale aran inaq aing melumbar ngaji bapaq mamiq, melumbar ngaji ojok niki, mu araq kancem ndeq bekewean. Araq kancem ndeq bekewean. Aku jaq aran sain sememeng. Kembeq weh, wah empat jelo. Wah empat jelo kenoq ndeq bekewean. Nggih, nauzubillah min. Ie bukti tan sembahyang ndeqman kenaq. Ndeqman kenaq sembahyang. Oleh karenanya, mangkin tunas entat saq ngaji mangkin niki, di samping saq ketelu, saq sebut leq dalem surah Al-Baqarah ayat saq ketelu, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," dengan saq genem girang besedekah, saq besedekah sembahyang julu. Peririq pererang sembahyang. Wah besedekah datu. Sembahyang subuh ndeqn wah laguq. Ndaraq kendanan. Wah, sembahyang subuh, zohor, dit asar, doang ndeq kuah. Magrib tu perentoq e baun tuan. Baun lamun papuq e ji neneq e jaq. Usalli fardaz zohri wal asri wal magribi wal perentoqi. Ndeqn araq badeq saq menonton, inaq nggih, ndaraq, ndaraq ini. Laguq ini saq ie taoqn sembahyang, ie taoqn, bareh aku jaq ndeq ke sembahyang nane juluq lelah laloq, lelah laloq, ndeqn sembahyang. Asar ngantok laloq, ndeqn sembahyang, wah nggih magrib tontois. Muq demen magrib, demen magrib, mu ie taoqn sembahyang, ie taoqn kadaq sembahyang zohor, ie taoqn kadaq sembahyang asar, ie saq tesebut kene wal perentoqi aran enu jaq. Lamun sembahyang, mu ndeq sembahyang, jadi aru ampe daftar ojok nerake kembe. Sembahyang, ndeq sembahyang, bayang, bayang. Kelelah Nabi bulan Rajab, kelelahan. Nabi bulan Rajab, tanggal 27, jelo Kemis, malem Jumat, ie tao berangkat baginda Nabi ojok to Sidratul Muntaha. Nike setaun saq ndeqman hijrah baginda Nabi. 12 taun noh bedakwah, ie ampun tewajibang sembahyang. Nabi araq 13 taun. Araq 13 taun, araq 11 taun tewajibang sembahyang baginda Nabi. Mu langsung meninggal. Mu kelelah Nabi, nah. Mbe-mbe melumbar, melumbar umrah, inaq. Napi em gaweq tu Mekah? Em lalo keliling-keliling Ka'bah, pelai, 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 begunting, selesai. Selain siq nike sembahyang. Sekali sembahyang tu Madinah, pade kebeleq pahale kance 1000 kali sembahyang leq luar Madinah. Ie sebenar mut paleq, lamun umrah jaq pire cek, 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 selesai. Bareh lalo ojok Tanaim malik lalo bait miqat, lalo ya, lalo beniat, cek, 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 selesai. Saq paling penting adalah sekali sembahyang to Masjidil Haram, pade kebeleq pahale kance 100.000 kali. Mu ie ndeq melet, inaq. Saq lueq-lueq kepeng ni bedaftar kembe umrah ni. Melet, inaq. Maspur, maspur. Maspur. Pokok mu maspur jaq, inaq, insyaallah araq doang tan ngelek-ngelek bareh. Pokok minti melet doang. Tiang maspur juluq laeq pertame maspur doang. Tiang, tiang niki, tiang. Zulkarnain anak ni, bije saran Zulkarnain. Maspur doang laeq. Pokok maspur, wah, maspur. Bebe kepeng 500.000 maspur. Pirang kelampaq umrah, pirang saq pelampaq siq neneq oneng ka. Muk persiapan kepeng, persiapan kepeng, muk tempuh siq Tuan Guru. Zul, teh lalo bimbing dengan umrah. Oke deh. Mun ndeq ngongkos. Maspur, maspur. Melet ni, nah. Melet. Maspur. Ndeqman melet aran inaq, kurang melet. Sandaq bangket eno kembe? Oh, ndaraq bangket. Kebon eno sandaq? Alah. Ndaraq doang. Sembahyang berjamaah. Iye kene niki, iye kene terakhir inaq. Et lalo maspur, wah saq maspur nane araq sike maspur mu beh. Ndaraq. Nen lalo maspur ongkos ndeq araq, semenoq meneq ndeq naraq. Sembahyang mesaq sholatul jamaati afdalun. Sembahyang berjamaah lebih solah min sholatil fardhi, daripada solat sendirian, bi 27 darajatan, 27 ronjoq inaq. 27 ronjoq. Mun sembahyang mesaq jari naq mun ndeq kenaq mun petehen, ele calet peteh, petehen. Berjamaah inaq ni. Laguq kejelap ni imam nun. Alur, berembe-rembe kejelap ni imam nun. Lamun wah bani jelap imam nu, berarti tanggung jawab. Jelas inaq? Pokok nite makmum wah jarin tinaq. Selapuqan, bareh et sembahyang asar, makmum jarin nggih. Nah, iling Tuan Guru, tiang makmum mek jari. Berarti bareh jari imam, Tuan Guru Abdul Aziz. Ni araq nendah imam, ndeqman duduk petehen dengan. Allahu Akbar. Ni Allah mana? Berembe kejelap. Segerah de meneq Tuan Guru jamu kanggo jelap-jelap. Pede doang, pede. En Tuan Guru, en amaq kangkung, pede. Nah, jelas. Tiang mum sebut kena ustaz, tiang. Pade inaq tat pitu rede neneq, pade. Cuma tiang taoq tegel mik doang. Lamun pelinggih kan ndeqm tao tegel mik. Maraq dengan olok-olok ke ibu. Oh, Hazul jari ustaz. Dau lalu ni aku mesam dia njaq ceket ku. Lemaq ek suruq e doang. Tes doang. Jari guru ampun niki. Muakhir, tolong tunjuk dia jadi ketua panitia. Panitia kenaikan kelas Yayasan Pondok Pesantren Az-Zulkarnain Baturra. Maeh mun jari panitia si ajum sombong. Mun tetegur badeng si Allah Taala. Yok piran tetenak rapat si panitia dia, tetu pimpin rapat. Ndeq kanggo sombong inaq nggih. Nauzubillah min zalik. Mu berembe entan ketua panitia saq sombong lalun. Assalamualaikum tang. Warahmatullahi wabarakatuh tang. Alhamdulillahirabbil alamin tang. Ndeq tiang goloh-goloh ampun niki tiang. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin tang. Amma ba'du tang. Apa batur kelele. Muni unseng ereh terus, ereh unseng. Sengaq saq selapuqan tungkuluq tang. Mangkaq ndeq kena amma ba'du obeng. Iye ben uni kembeq mangkaq entang doang selapuqan. Ndeq kanggo sombong sangkaq. Nauzubillahi min zalik. Bapak Ibu yang saya muliakan, sembahyang. Tulak ojok sembahyang. Saq tande dengan bertakwa. Lamun tersebut leq dalem surah Al-Baqarah, saq pertame dengan saq tetu-tetu beriman ojok Allah Taala. Sampun kesebut leq niki. Mbe tande dengan beriman? Salah satunya, salah satu dari beberapa tanda orang beriman, dengan selamun dateng temue, jelap senyum, jelap beng ngenem, beng ngupi, beng jaje, lamun lapah beng bekelor. Jelas inaq? Lah sing yek, lalu beng lalu bilang jelo nie doang. Wi mbe kanduk manuk tang rodok nie sembi. Ya, niki pengajian bawaq-bawaq niki, samut gaweq bilang jelo. Ya tetep lalu dateng init ngerumun masih. Ya, sai contoh Nde Yuli, Nde Yuli. Seninan tiang kebalik. Kaye be seninan ke tiang. Mbe ya kupi non. Pendak kerungu Majaen uni nen. Araq keluarge ndang aran Majaen, munuk keriting niki dah. Ane teh belalu anak, ndeq kanggo. Ndeq tekanggo ari, ndeq ketaon bareh malaikat dateng. Iye berubah ja. Niniq lo berubah Majaen ja tetep Majaen nah. Astagfirullahalazim. Uli tetep no, bro, tetep majaen seno laguq ndeq ketaon laun entan saq te malaikat berubah jadi majaen. Lain, araq daun poe laguq nu bekeh de Yuliana. Makin ja insyaallah engkah ya. Temoe, bemulia, temoe. Saq kedue, mangkan ayu ndeq tao tedoq. Lamun tetenaq ngaji, sai pun juaq, keluarge tiang, saq hadir maupun ndeq hadir. Mun tetenaq ngaji, falyaqul khairan. Muni solah-solah, maaf semeton, saq nane jaq ndeq mauq lampaq ngaji. Solah-solah tang raos. Mun ndeq tao ngeraos, tedoq. Ni base halus, petiang perenggih diq doang tun tao base halus. Mbe to tang serioq de tuan guru, wah, uni. Peserioq diq, anu. Lamun diq tejaq, mbe to tiang gitaq de tuan guru, base nde inaq nggih. Kayun de jamaah, kayun. Ni bekayun diq, anu. Napi jawaban? Menggih, mele. Mele ye base halus pelinggih de no. Wah, tang lumbar wiq tang guru, mbe lain de side uni. Lamun ndeq tao, falyaqul khair, tedoq. Ni almarhum abah kelaeq tao. Almarhum abah ketaon, nu jaq keliwatan siq ceket base halus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye, noq gawe ke tiang tuan guru ojok niki. Napi? Tang tunas bijen tereng, tuan guru. Bijen. Oh, nggih, silaq de boyaq, bae. Maraq niki entan musim ujan, ndeq tiang ngarang-ngarang niki. Siq entan saq lilaq laloq, almarhum abah tang. Tang tunas bijen tereng, tuan guru. Mu, nggih, jari apa, uni naraq, uli semame tang ngetung melet laloq kandoq rembao. Oh, rembao. Kene bijen tereng. Untung ndeq pinaq kene tang bijen tereng, ha, kodeq-kodeq niki pinaq gedeng kedit. Untung, untung ndeq kene. Nauzubillah min dzalik. Bapah kedit jaq en begedeng. Bapah nezul jaq en bale. Nauzubillah min. Ye tande dengan beriman. Ye tande-tande dengan beriman. Ngeraos solah-solah inaq nggih, engkah beng batur tersinggung. Ande araq ruan tersinggung dengan aruan endeng maaf inaq. Ndeq kawe endeng maaf, endeng maaf inaq. Nu kanakan, kembe lalo endeng maaf. Dakaq jaq kanakan lamun salaq endeng maaf. Tiang ojok tuan guru saq due niki no kanak julun wiq niki tiang. Lamun secara umur, no wiwi doang niki. Tiang kok putiq, putiq. Wah toaq ke tiang. Wah putiq bulung ke tiang. Laguq wajah no bae saq umur 17 taun umur. Unin de Yuli, tiang nggih unin de Yuli. Bapak Ibu yang saya muliakan, sila. Laguq ilmun beliau siq linsiran. Dakaq jaq kanakan lamun tiang salaq, tiang tunas sampun maaf leq beliau tiang. Maraq saq tiang, demek tetenaq ngaji ojok niki ndeq, kuning tang jawab tuan guru. Demek kene nggih, ek dateng one muka jaang. Lemaq to tendeng maaf tiang. Nah, oleh karenanya, saq ie ciri-ciri dengan beriman, dengan saq bertakwa adalah dengan beriman. Hai dengan beriman, lamun dateng temoe, pemuliaq temoe inaq. Nggih, araq saq piranan WA tiang. Lamun temoe bilang malem mendateng, muq gawen to baleng kemain edung. Muq ie bae ketang rodok satu dengan main edung menu nunin beketuan. Uli lamun main-main ndeq keruan jaq solah sol ndeq mesti yaq tesatu sekualen saq solah entat terima. Lamun masalah besatu jaq nomor 150. Lamun mangkin tiang dateng mangkin. Lamun solah doang suare maraq entan kakaq khatib bale niki. Solah wah suare. Mun nebeng tang mangan. Silaq kaq dengagi kaq, ngagi, dengagi, ngagi kaq. Ndeq beli beras, kakaq ndeq beli beras. Ni cumi ndeq meli ari un. Mbe tengani beras. Wah 2 bulan ni wah tetagih beras ni nari un ni. Astagfirullahalazim. Kan kemelet inaq nu tiang. 2 bulan wah tagih mun ndeqman saur beras nu saq mun meq nu tiang. Mu terus ni cumi mbe tenganu. Tie cumi masih nu berutang ke tie wah due jelo tie nu. Ai ngembeh ke saing ke janji, unina kakaq ete mu. Ndeqman nyaur kakaq ete mu kembe. Mu ini tak demen kando ini. Ndeq ni ye dah kan araq saq halus laguq nyakitang angen. Araq ke luaq ange cumi nu kedemen ke tiang cumi tiang. Solah-solah, lamun bekelor jaq nomor 250 bekelor. Ini mun side beng kedoang kanduk manuk kinaq laguq nyebeng. Mun sampai belah piring siq side dorong-dorong. Ndeq kayak mangan ndeq, ndeq kayak mangan ndeq. Dah kak njaq kanduk jangan goreng inaq, laguq senyum side. Oh, enggih. Kangkung. Kangkung tepinaq pelecing leq nike inaq. Mu araq manuk panggang, mu senyum terus iye wah. Enggih, enggih naq enggih. Enggih. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Terus saq kedue saq sebut leq dalem surah Al-Baqarah napi? Wa yuqimunas shalah. Suruq penganjeng sembahyang. Ndeq tuah suruq gaweq sembahyang siq Allah Taala. Napi unin leq dalem surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, ayat yang kedua, alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Dengan saq lamun sembahyang, ndeq uah bae lupaq ojok Neneq. Tao minaq? Jelas ndeq tao inaq nggih, ndeq tao inaq. Ndeq jaq tao lupaq tiang doang inaq minggu 2 bulan, wah niki ndeq keruan ati angen kesembahyang. Kesuka sembahyang. Sembahyang subuh lain angen kinaq, maaf, ya jujur bae inaq niki lain angen, mudahan dateng tukang anu nuning ke. Saq nyengke begawe ya. Mu araq dengan ya napi aran, ya bentang sumur bor. Ya nembeng sumur bor, ya lain angen sumur bor sembahyang. Muda Yuli apa tak lain angen kamu sembahyang ndeq sengareq uni. Wan jeluk nasi. Jeluk nasi mujan, ya lain angen ni kesulit araq sembahyang. Laguq kembeq mangkin napi tetep boyaq, enggaq-enggaan pegawean saq wajib, saq jari rukun Islam, saq syarat doang langsung Allah Taala bebeng. Allah Taala bebeng, lamun ceberembe dat sembahyang jaq, "Shallu kama raaitumuni usalli." Pade sembahyang kamu pade berembe entan mengat aku sembahyang. Ye manik Nabi. Laguq saq ndeqman sembahyang, langsung Allah Taala. Ya ayyuhalladzina amanu, surah yang ke-5, ayat yang ke-6. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ilas shalah, faghsilu wujuhakum ilal marafiq. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Wamsahu, langsung Allah Taala dengan sekeq entan indit-inditan sebut. Nusiq keberat naran sembahyang niki. Demi Allah, Bapak Ibu, lamun wah kena entan sembahyang, insya Allah kena entan tirup inaq. Kena wah entan tirup. Dakat jaq kanduk daun ketujur inaq. Dakat jaq kanduk daun manis. Laguq kena entan sembahyang. Demi Allah, pasti ndaq tebeng tenang si Neneq. Laguq lamun sembahyang tuah ndeq keruan jaq. Dah kaq berembe-rembe keteben jowo ngan tuan guru. Laguq mun ndeq wah sembahyang jaq burung jari tuan guru tiang. Jelas inaq? Mu tiang mun ndeq kena sembahyang kampung pun. Malik tiang endah ndeq wah jari ustaz endah inaq. Amaq Nurun aran ke tiang. Amaq Nurun, kelileng ke tiang. Araq sampoh kena tuan guru ni tempoh. Menu inaq. Kah pumpuh kena Amaq Nurun aran ke tiang. Nggih, de Nurun aran anak ke paling beleq tiang. Dem paut ya, Bapak. Oke, ya. Uli silaq menojak kedoa sini. Sembahyang. Mu apaq ne peririk pererang sembahyang, uah sembahyang tati. Ayaq base pelinggih, sembahyang sampun. Laguq masih tican susah doang siq Allah Taala. Iling. Sembahyang wah kena, entak saq tajah, Allahu Akbar, rukun kolbi wah kena tu ate. Mbe tao sebut rukun kolbi naq? Mbe tao ate? Bawaq su saq kiri naq. Su lamun sekeq jaq. Nggih. Lamun sekeq su, bawaq su saq kiri taoqn. Ie taoq atenu, lamun sekeq su arah nina. Lamun seduaq jaq, side kena menu kedoaq side. Ie taoq ndeq koloq inaq atenu. Ade wah kena tepeng. Tu Tu dalem ate taoq dengan muni. Saq aran niat nu tu dalem ate. Mun sebut isiq biwih ndeq aran niat. Jelas inaq? Terus marantat saq tajah siq gurun pelungguh tiang. Saq aran rukun qauli harus tedengah isiq kentok temesaq. Tedengah isiq kentok? Laguq araq dengan inaq demen takbir, Allah doang saq tedengah isiq kentok. Akbar jaq ndeq tedengah, ndeq sah sembahyang. Allah. Ndeq naraq unin kene akbar. Ndeq tedengah siq kentok mesaq. Oleq alif sampai r harus tedengah siq kentok mesaq. Bareh terus bace Petihe. Allahu Akbar. Wah pedas, mu dengah siq kentok mesaq. Mu bace Petihe terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ndeq dengah siq kentok, batal sembahyang. Batal Petihe. Ulang malik. Lamun tuah ndeq bace Petihe jaq sah sembahyang tu. Iya kena ginaan. Et kerisaq-risaq inaq nggih. Saq sekediq-kediq nu et kerisaq, kerisaq sekediq-kediq. Terus demen nah rukun qauli. Bareh tahiyat inaq. Araq lime rukun qauli. Saq biase disebut siq beliau. Pertame Allahu Akbar. Saq kedue bace, saq ketelu bace tahiyat, saq keempat bace selawat, saq kelime bace salam. Ulang inaq, maka ragu sede. Saq wajib tebace dalem sembahyang araq lime. Pertame, takbir. Saq kedue, saq ketelu, tahiyat. Saq keempat, selawat. Saq kelime, lamun selainan siq niki jaq sunat. Laguq sepalen saq aran sunat inaq. Nabi ndeqn wah ndeq gawe. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Adeng-adeng enta bace. Coba inaq, subhan. Ini kena azim jaq inaq. Lamun azim menu tukang arat bembeq semame ndeq petimah bateq belo tu balik. Azim, ndeqn iye, zua. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ulang inaq, subhan. Masih araq saq base kene azim. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Ulang inaq. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Jelas inaq? Zua kadun inaq ain, zua. Taoq tesebut ain anu tu bacot inaq taoq tesebut nggih. Napi base alus bacot inaq? Bacot dah nggih. Iye taoq tesebut ain anu tu bacot. Adengan tesebut inaq bacot basen. Dendeq wah ketuan de Yuli keneng tu balik. Berembe dan tina muat ni ndeq deq oneq ketuan. Belo tekaq uni la ilaha. Oh, dah kena pinang ke tengah ni. Ini kaji sirik sakit dengah. Kesolah unik saq beketuan. Berembe dan tina muat ni ndeq oneq beketuan. Aran jengket pinang. Ida belo tekaq uni. La ilaha illallah. Kak mele tujak batu mata. Ape jaq unine bebelot-belot? Angkaq ie ndaq tesuruh kasih dokter uni nah. Angkaq dindi saq belot laloq kembe. Belot tenukan semeton sing ngerodok kuni kene. Nenek kaji. Angkaq ape kuni ane bahasa Indonesia antane? Silahkan ditelan, Kak. Oh, ni. Mau kemaiq seden, tiang. Ni mau belot tu ni lasing, tiang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Aden paseh-pasehan sekecet dan baca ain ni nggih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi. Ndeqn iye, ndeqn iye, ndeqn iye. Ndeqn iye, ndeqn iye. Ain, ain gadun. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Adeng-adeng inaq nggih. Ndeq tao ngoneq laloq rukuq tati, nu belo laloq sekali naq, sekali. Laguq kenaq entan tebace, sekali laguq kenaq entan. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Telu kali naq. Angkaq ne ngoneq laloq no, ndeq man ngoneq. Tebeng tirup 24 jam si neneq sembahyang, pire jam sembahyang inaq. Araq jamaah buh sembahyang sejam sejelo semalem. Ande neq 10 menit doang sekeq waktu inaq, 10 kali 5, 50 menit. Ndeq neman sejam, 24 jam tetebeng si neneq irup. Mane. Mudah kaq menu la ilaha illallah surge milik tina. Ndeq semel inaq nggih. 24 jam tetebeng irup, mu araq 50 menit, tegamaq silaq, tebareng-bareng tiang, endah tiang, tebareng-bareng kerisaq sembahyang, mumpung tebedait kance bulan Rajab. Ya Allah. Muq peririq perirang sembahyang. Baruq subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Terus i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Mentelah juluq tun inaq. Mentelah sampai merasa tenang. Ie ampoq tesebut kene tumakninah. Sampun de berajah wiwiq laguq ulang malik inaq. Adeq sere maiq manget tidaq sembahyang inaq nggih. Sami'allahu liman hamidah. Mentelah terus. Waktu saq mentelah nu, ie taoq bace, Rabbana. Nah, paling kontek wah niki, Rabbana lakal hamdu. Api kenen Rabbana lakal hamdu, ya Allah, side doang epen ajuman, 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 ya Allah. Sehingge pelungguh tiang, lamun kenaq entat bace Rabbana lakal hamdu, ndeq semen aju mediq. Jelas, inaq? Nah, ie tande dengan bertakwa saq kedue, saq sebut leq dalem surah Al-Baqarah. Saq kedue sembahyang. Terus wah saq i'tidal. Sami'allahu liman hamidah, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Ie saq bace ni siq sahabat Rasulullah. Ie saq ndeq nuah bace siq Rasulullah, laguq tekenaqang ni siq Rasulullah. Tunas, pelungguh tiang, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Adeq saq kembe bace tie tatiq, waktu mace jemaah sahabat Nabi base kene menu, 12 malaekat tunasang nyampun maap leq dose salaqan. Aneh. Mubareh je tebace inaq nggih. Laguq ndeq dait tatiq berjamaah. Wah saq berjamaah kejelap ni imam menu, berarti wah taq berniat ie bace, mu imam menu ndeq care bace, wah taq mauq pahale inaq. Eno si hebat naran berjamaah ni je. Soal mun lamun jari makmum jaq ndeq naraq syarat tejari makmum inaq. Ndaq kae jaq toleq kanggo ne ji makmum. Ndaq kae jaq kocok kanggo ne. Ndaq kae jaq tempang kanggo doang lamun jari makmum. Laguq lamun jari imam jaq, ndot julu. Nggih, apa? Ndot julu, kah mele jelap laloq mele jari imam. Nggih, laguq kacet pire ni mame? Due, empat, enem. Ni kejelap mele jari imam. Bareh sawu supu pakum lupaqan. Sawu supu pakum mule unin dengah. Muni ajaq. Ning ketawanin uni. Papahang saf. Papahang saf. Apa mbai uni bahasa Arab? Muselung bahasa Bubuh kadu. Saf nen papahang. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan, kerisaq sembahyang. Mbe endah ya kerisaq tati waktu tokol antare due sujud. Ya ampoq mauq pahale penganjeng mu petelenjek nae saq kanan. Ya ampoq mauq pahale. Ndaq meniki ntan sah laguq ndeq mauq. Sah petelenjek. Oh, laguq ndeq tao tati melet kementian tan nu sakit. Lamun sakit, jaq dengan sakit wah aran. Coba serioq. Serioq inaq tuan ke tiang niki batur raq. Lamun sembahyang nie, ndeq doang jengkune bejuluan de meneq sujud. Apa juluan? Iman. Pegang gaq. Allahu Akbar. Mubareh bruk kuning terus. Kanggo atau ndeq? Kanggo. Sah. Lamun anu sakit. Laguq lamun de masih sehat inaq usahe, berusahe inaq ikhtiar. Aden saq nganjeng nae kanan waktu tokol antare due sujud. Waktu tokol tahiyat, dendeq bae penganjeng nae seduaan harus tawarruk. Mbe aran tawarruk? Ruk awak setoeq. Ruk awak setoeq ojok kiri, ni aku kanan lain ruk. Enggaq entan ini, tati anu sakit, saq ojok kiri jaq ndeq tao. Silaq kanan, silaq bau. Kanggo berembe ntan saq sehat. Laguq lamun side sehat, muq lain entan side ie saq ndeq kanggo. Jelas inaq? Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, sembahyang. Peririq pererang sembahyang pelungguh tiang, mumpung tebedait kance bulan Rajab. Saq ke berikut, saq ketelu, sebut leq dalem surah Al-Baqarah, leq dalem akhir ayat niki, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian dari harte benden pelungguh tiang silaq tesedekahang. Wah taq dait lamun bab sedekah jaq, inaq. Lemaq demen nyawen tesugun, inaq. Dendeq te masih irup, inaq. Maten te doang masih mutlakoq jok Allah Taala napi besedekah. La, dalam surah Al-Munafiqun, surah yang ke-63, ayat yang ke-10, "Laula akhartani," di pertengahan ayatnya, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, petulak gamaq nyawe kaji ojok awak kaji. Ya Allah, petulak ojok awak kaji. Em kembe manik neneq, fa asaddaqa, yang besedekah, ya Allah. Jelas, inaq? Mu kembe ni ampun sedekah, saking siq luar biase manfaat sedekah. "Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu." Ye manik baginda Nabi, mu saraq pituq dengan neq tebeng payung lemaq tu akhirat. Saq maraq nike kepanas. Salah satunya adalah dengan saq besedekah siq ime kanan, ndeq ketaon isiq ime. Jelas, inaq? Aye, keluar biase sedekah. Araq sekeq gurun tiang. Bau kanggo side ketuanang ampoq. Niki sanggeng taoq balin. Bapak guru niki aran Pak Husnul Karim, S.Pd., guru bahasa Inggris leq madrasah tiang. Dateng ojok bale, kanda melet kebeli mobil. Oh, meli ariq. Mobil ape beli? Mobil saq maraq pelinggih. Oh, silahkan. Kepeng kendeq araq. Meli, meli. Kepeng kendeq cukup punin. Araq bedoeng kepeng laguq ni. Belin. Berembe kentan adeq cukup kepeng? Pertame nariq, istiqamah bace selawat 500 kali sejelo semalem. Saq kedue sedekah. Saq ketelu pelihara sembahyang. Amalang, amalang, amalang terus. Dan tunas menojak, mun besalam, mun siruk imen tiang. Mu langsung nulik. Tiang kontrol Pak Husnul Karim. Boleh pelungguh tanya. Kontrol. Wah sembahyang. Selalu ketika di madrasah, ndeqn wah doang, ndeq milu sembahyang berjamaah. Sebulan kemudian, Ibu, demen sebulan uleq saq lakuq tiang amal-amalan niki, alhamdulillah langsung mauq beli mobil. Wah, araq jaq separo kepeng, laguq adeq saq ndeq berutang anu kene ke tiang. Berembe pelinggih maq beli mobil kepeng ni, maq sedekah doang araq 2000. Nah, presiden mau laguq inaq, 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 keluarga jarin tiang. Engkah bae putus harap dakaq jaq 2000 inaq, dakaq jaq 2000. Laguq dendeq marantan inaq tuan ke satu bale nu. 2000 sim sedekah mu ceramah ke tiang. Jamaah sekalian, sai-sai besedekah karena Allah, penyakit ni ente pelaluq siq Allah Taala. Demen Jumat maraq dateng malik, muto juluq. Tuan, ndeq ye, tuan guru saya jaga hadir waktu ni. Assalamualaikum, muni ngekoh-ngekoh, sakit jengku nani. Waalaikumsalam. Lecek ke kamu jazul ni. Ya Allah, astagfirullah. Napi naq tuan, lekak ke kamu. Angkaq napi tok lekak inaq tuan. Ape salaq inaq tuan, maaf. Ah, pokok ngelekak. Girang ngakalang jamaah kamu. Angkaq napi tok girang ngakalang jamaah inaq tuan. Nu, saq kene besedekah nu. Aing wah kaku besedekah jengku ngemasin tetep sakit tu. Pire sih inaq tuan, seleseh doang dia mu sehat. Aduh. Mu pire sih ke besedekah menu tati. Laguq wah ndaq pelilaq tu jelun tuan guru belicek-licek. Sepalen saq inaq tajaq, semele-mele belicek embil lekak kuning kene tu. Sedekah inaq 2000 ni mu ye bejawab mun 2000 jaq inaq lasing, seleseh doang dia mu sehat. Pire sih ke besedekah mun 2 juta. Batu mata ne to dokter bik lai lasing ngoni nan. Papah nojok dokter jaq mele ne mayah. Papah besedekah, ye jauh mati, ye tesuruq isiq Nabi, ye jari payung lemaq tu akhirat, ye jari lawanang malaikat lemaq dalem kubur. Mangkaq takut lalo inaq tuan. Ndeq naraq bae ragu masalah sedekah. Baru tesebut doang dalam surah Al-Baqarah ayat saq ketelu. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang kelima. "Walladzina hum." Oh iya, yang keempat, "Walladzina hum lizzakati fa'ilun." Di dalam surah Al-Munafiqun, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Lemaq tu dalam kubur. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, halaman saq ke-17, leq baris saq sebelah kiri, taoq tejelasang siq ulama. Saq elawanang te malaikat lemaq dalam kubur dengan saq genem girang besedekah. Angkaq takut lalo. Yo nindang kene inaq tuan. Awak aneh laun kena lakuq bapaq e. Mudah-mudahan saraq seke beli semen telu saku ni nan. Mun nyunjut lalu kelileng. Kelileng saq pelecek pelekak. Kata julun tuan guru, 2000 sim sedekah. Alur inaq alur. Pokok saq mele besedekah. Mu sampun besedekah ore inaq. Kelueqen bangun siq ariq ke niki sedekah inaq nggih. Pire-pire ni inaq, pire-pire. Ndaq kanjaq sejuta inaq, pire-pire. Pire-pire ni inaq, ndaq kanjaq 2-3 ribu inaq nggih. Nggih, inaq wah araq asar, kerisaq keimanan pelungguh tiang jok Allah Taala. Kerisaq keimanan kesaduan, entah sesadu jok neneq. Kerisaq inaq. Napi side kerisaq? Manik Nabi, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Bareng-bareng inaq, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah." Ie siq kerisaq keimanan tina. Bilang waktu, bilang saat, kah bae lupaq zikir la ilaha illallah. Saq kedue nina, saq sebut dalam surah Al-Baqarah adalah peririq penganjeng, peririq pererang sembahyang. Saq ketelu, saq tesebut leq dalam surah Al-Baqarah ayat saq ketelu adalah dengan saq genem girang besedekah. Lamun tuah gaweq sekeq due telu inaq, Allah Taala bejanji leq dalam surah Al-Baqarah ayat saq kelime, "Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun." Napi jaq kemeleq tedulurang isiq neneq inaq? Ya, tedulurang isiq Allah Taala. Laguq gaweq saq baruq, tedulurang isiq Allah Taala. Tedulurang doang isiq Allah Taala. Mele nde merariq malik, insyaallah dulurang siq neneq. Wah, tie jaq ndeq sadu, coba, naq coba. Saq balu, saq melet merariq malik. Sembahyang. Ndeq tiang goloh niki sembahyang. Nggih, saq balu-balu melet merariq. Laguq dendeq de melet merariq kance tiang, nggih. Ya, ini doang lah, dia. Engken araq wah WA tiang, sampun yang cerita Ustaz Fajri niki. Saya siap jadi istrimu yang ketiga. Saq ketelu ampoq mele, la ilaha illallah, masyaallah. Maka-maka kita foto profil, makane toaq lalo. Laguq nggih alur. Nggih, apa ya bejoraq jaq kene niki, naq, nggih. Nggih, tampiasih, tunas sampun maaf lamun salaq inaq, nggih. Maaf kinaq lamun salaq, nggih.